Muchísimas gracias por continuar con nosotros en El Despertador. Ana, y el tema de la reforma fiscal sigue rozando escamas en diversos sectores del país. Tan así que ayer el movimiento Patria Libre se llegó al Congreso e inició lo que se puede decir un proceso de protesta. Es el primer grupo que se lanza a las calles a protestar en contra del proyecto de reforma fiscal que ha introducido esta semana al Congreso el Poder Ejecutivo. Antes de seguir con nuestras consideraciones, Ana, vamos a oír, director, qué plantean estos chicos. Adelante. Si nosotros vemos cada elemento de esta reforma, es la madre de las reformas fiscales en contra de la clase media, por definición. Que aquí hay que hacerle un viacrucis a esta gente, porque no es verdad que nosotros vamos a pagar para que ellos estén cómodos. Le pedimos a los congresistas que renuncien al barrilito, que renuncien a todas sus exoneraciones, que renuncien a todos sus privilegios. Bueno, yo creo que eso es un clamor justo, señores. Si se nos está pidiendo a la ciudadanía que nos ajustemos los cinturones, bueno, pues sería un magnífico mensaje, que no solamente las exoneraciones de vehículos le sean quitadas, como plantea el código, a los legisladores, sino también otros privilegios de lo que disfrutan. Porque imagínate tú que a ellos se les paga por asistir a cada reunión, a las comisiones y todo eso. Imagínate. O sea, es como, Diógenes, a ti y a mí nos pagan por venir aquí al Despertador. Nos pagan adicional. Adicional. Entonces, pudiéramos planteárselo al señor Hasbún a ver qué dice. Sí, vamos a planteárselo, ¿verdad? Entonces, si la Constitución dice que todos los dominicanos y dominicanas somos iguales, bueno, pues empecemos por el Congreso a hacer valer esa igualdad. ¿Sabes qué, Ana? A mí del proyecto yo observo como algunos absurdos. Recuerda que desde hace un buen tiempo se viene hablando de que la reforma debía sobre todo cargarse sobre los más pudientes, sobre los que más tenían, sobre los que más producen. Sin embargo, el enfoque real de la reforma no ha sido así. E incluso en el día de ayer le observaba al ministro de Hacienda, que estuvo aquí con nosotros en nuestra entrevista central, que me parecía un desaguisado que una persona con un vehículo utilitario de menos de 5 años, un vehículo utilitario, digamos un vehículo de $20 y tantos mil, pagara los mismos 6,000 pesos que tiene que pagar uno con un vehículo de alta gama, con un vehículo de lujo. Y yo le decía al ministro Jochi Vicente, digo, eso me parece un absurdo, porque no es lo mismo tener un vehículo para moverte a tu trabajo, un vehículo utilitario para trabajar, para sostener tu familia, que tener un vehículo de alta gama, de lujo, para dar vueltas los domingos en el Parque Independencia o irte a alguna zona turística, a esas que van las personas de ese nivel. O sea, que me pareció un absurdo. Sin embargo, el ministro Jochi Vicente sostuvo que le parecía racional que así fuera y argumentó una serie de razones para que fuera así como lo consigna el proyecto de reforma fiscal. Algo que me parece un verdadero absurdo. Igual, Ana, que el ñame, la batata, la carne de res, la carne de cerdo. No sé quién fue que le dijo a las autoridades que la canasta básica solo tiene 7 productos. No sé quién se lo dijo a las autoridades. Sí, y por ejemplo, si usted va a lavar la ropa, algo, ¿verdad? No es un alimento, pero tenemos la necesidad de lavar la ropa que utilizamos, todo lo que se utiliza en una casa de artículos de limpieza,
todo eso va a estar grabado. Bueno, solamente 7 productos es lo que no va a estar grabado y después todo. Significa que el más rico de República Dominicana va a pagar lo mismo que el más pobre de República Dominicana cuando compra un café, bueno, exceptuando los plátanos, los huevos, el pollo, el pan, el arroz, los 7 productos que usted conoce. O sea, Ana, no Así sé que, quién fue que le dijo a las autoridades que el dominicano solo tenía como carne básica al pollo. Sí. No sé quién fue que se lo dijo, Bueno, no sé quién fue que le dijo eso a las autoridades. Sí, tendremos que llegar a un consenso, porque realmente creo que la gente entiende que no podemos seguir basando una economía en endeudamiento. Todo lo que se hace se construye con préstamos y con un déficit cuasi fiscal que ya tiene más de 20 años. Entonces eso, tenemos que llegar al consenso de cómo lo vamos a hacer, de que tenemos que hacer un sacrificio. Sí, los ciudadanos vamos a tener que hacer ese sacrificio, pero ustedes, los funcionarios, los que están encargados de gestionar el gobierno, tienen que ser sobrios, tienen que ser eficientes, que la gente se sienta con gusto de pagar sus impuestos debido a que dice, bueno, estoy dando, pero se me está devolviendo. ¿Y cómo hacerlo? En servicios de salud, en servicios de educación de calidad, etcétera, etcétera, con una mejoría de los servicios públicos. Eso es lo que reclamamos, siempre hemos reclamado. entonces esta acción del movimiento Patria Libre, que se concentraron en el día de ayer frente al Congreso a protestar en contra de la reforma fiscal y de eso que muchos consideramos un desaguisado de las autoridades. Esperemos que las autoridades realmente entiendan este pedido y puedan reconsiderar algunos puntos de la reforma, de la propuesta de la reforma fiscal. Pero eso por un lado, Ana. Por el otro lado, Ana, el número de parturientas, conforme reportes que nos llegan, ha ido disminuyendo luego que las autoridades decidieran desde la semana pasada incrementar las deportaciones de indocumentados haitianos que están asentados en la República Dominicana, y desde ese momento ha disminuido algo que siempre ha generado mucha opinión en la República Dominicana, como es el monto que el sistema de salud de la República Dominicana destina a lo que tiene que ver con las parturientas haitianas, que ahora se están presentando muy pocas en los centros asistenciales de la República Dominicana, sí, por miedo a las deportaciones. Sí, miedo, terror a las deportaciones, por la forma en que se están haciendo. Bueno, tenemos deportados dominicanos cuyos familiares han tenido que apersonarse, estar ahí, pasar hasta varios días apostado frente al centro vacacional Jaina, donde se les reúne, porque han sido confundidos. Son dominicanos de color negro que en el momento de su detención no portaban con sus documentos y están en peligro de ser enviados hacia Haití, siendo dominicanos. Y lo que se reporta es que las parturientas haitianas, las embarazadas haitianas, están dando a luz en sus propias casas, en condiciones de insalubridad, poniendo sus vidas en peligro, por terror, por temor de ser apresadas en los mismos hospitales o en su cercanía. Vamos a oír los cortes, señor director, que tenemos ahí, las opiniones que tenemos ahí de estas personas antes de irnos a la pausa. Adelante, señor director. Dinero para llegar ahí, pago taxi. ¿Por qué? Para ir al hospital con mi bebé porque ella tiene enferma, ella está mal. Por eso, por la inmigración yo no puedo salir. Claro, porque a veces hasta en su casa paren porque ya que están ahí con 2, 3, 4 muchachos. Imagínate, y la delincuencia que hay en Haití, a veces uno quiere ir para su país, pero ¿y cómo? Sí, bueno, ella se refiere
a que para evitar ser apresada tienen que tomar taxis, pagar transporte privado, pero no todas cuentan con el dinero para tomar un taxi y llegar en taxi en hospital sin ser vista o ser menos notoria su presencia. Bueno, señores, esto pasa en una maravillosa democracia donde se respetan todos los derechos humanos. ¡Qué comedia! Y a esto, Ana, sumémosle lo que han estado exigiendo diversas áreas productivas de la República Dominicana, que dicen que sus plantaciones, que sus producciones peligran consecuencia de la escasez de mano de obra. Pero nada, vamos a una pausa comercial y al regreso continuamos con más informaciones para ustedes.